Ha, doga baje oyene har sage. Doga baje oyene har sage. Ha, doga baje oyene har sage. Bunubo huli her baje. Ela montri sap Indo Bangla bodat tere do par baje. Ha, meeting-e doga oyede pugo gun. Sudo hakke dilung tung, montri sumo dilung pun. Thik ase de magiriyan ikkine honde, honde mijunguno nange honde telabu. Ha, baccho abi hoyena bor, bor tala sugor dori bor mala. Ha, bigun hudi hona ser pala. Sede magiriyan elo, puronattun dori Changma, puronattun dori ade sibitti sagalau. Ha, solonni gora oyene sori je. Halle pani umoyene pori je, gora mundutto tagi sei. He, Demagirittun duri elo montri sabe, nana Changma adam, Murikkuda sora, Bulong suri, Moitto sora, Deno sora, Hojoi suri, Borona suri, he, Hurbalawa sora, Boron suri, Hugi sora, Maittor para, Bungine. Hei, dogore uringe olde de hon bonot. Ha, bongora ole oyeda phul bonot, elo montri sabe. Ha, Changma bojuti mui buji no. Ha, hoda oyene tanot tao. On saudumo oyede banot ban. Gajot udil, gajot udil pan, aring pan. Han, goda pittimi Changmagunor iyen olode Kamalanagar guri tan piriyan. Ha, alomadi soi jeye, soromadi boi jeye. Ei tan piriyan goda Changmagunor. Biledi hodadi honde, Parangi sabo hodadi honde, Chakma Autonomous District Council guri Bharodot, puttunedi uttor dokin guri lange ikko nei. Ha, doyo mada toyena dilungi. Ela bogaj boi duli. Ya, 12 boksore montri sabe Kamalanagar lungi. Bora bondhu koyena thagilo, manik bena sagilo. Bora bondhu koyena thagilo, manik bena sagilo. Bora bondhu koyena thagilo, manik bena sagilo, sagilo. Belano. 12 boksore montri sabe, daittulo sari ongsarattun ene amar Mizoram Changmagunor moitto gom lagilo. Moitto gom lagilo. Ara urottun hoyene darbo ho. Kono tabak sigon dong. Ar Dhananjari tinallong. Bejana oichoi montri sab gorot gele malen. Dole guri logi ogi guri no paillong. Sorat padilung bombu sei. Nadeng mari hoyene geyot gey. Ei, montri sabore ama dole guri logi ogi dibar hissu nei. Adar sitti sohoyene adibo. Adar sitti sohoyena adibo, sorallami gadibo, tin boccha bang tubibo. Age bana amattun nijor jador sahitto sanskriti, sahitto sanskriti lar saro budibo. Ha, hoda bul sasuri hoyena doribo. Oi sini bajonot dalong doi, hoba binita norom hoi. Hojoli gorong montri sabore, ho montri sab, heri di jonoma budibo tui nejago. Hon, silo banibo moitto hon. Bhasha, sahitto, sanskriti, ridi sudom olode nijor jattotte ajol do. Sotto jug gele hoyene Treta jug. Treta jug gele hoyene Dwapar jug, Dwapar jug gele hoyene Koli jug. Mada dilung, mada dilung sonattun. Goda pittimi Changma uno indi indi goli jo, are are heje heje saje saje. He rokte rokte, rokte rokte, dutte dutte, mogoje mogoje, same same, same same, roge roge. He doye meye hojpana loi, goda Changma uno monani guri to. Hala guru hoyene mogollu. Hoyene togollu. Ong montri sab, aro ei dojo soba doj babe ma bonnot, ong mok beng huli pala ittur benne iyo thum gollu. Joi Changma jat bei joi, joi Changma dej kul joi, iyen hoine mo dagan iyo thum gollu.